Negosiasaun ba delimitasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Repúblika Indonézia ronda datoluk nian durante loron tolu, husi loron 27 to'o loron 29 fulan Abríl, iha Singapura, susesu tebetebes tanba konsege halo progresu maka'as iha negosiasaun fronteira marítima nian. Negosiasaun ronda datoluk iha Singapura ne'e hanesan kontinuasaun husi enkontru primeira ronda ne'ebé hala'o iha Dili iha Agostu 2025, no segunda ronda ne'ebé hala'o iha Yogyakarta, Indonézia, iha Dezembru 2025. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña direta ekipa negosiasaun Timor, ne'e konsidera iha susesu boot tebetebes tanba parte rua loke an, rona malu no konsege iha entendimentu ida hodi la'o tuir de'it lei direitu internasionál tasi nian. Primeiru-Ministru konta tuir katak xefe delegasaun Indonézia nian ne'ebé depois de negosiasaun ronda daruak iha Yogyakarta, nia bá tiha hodi asume kargu hanesan embaixadór Indonézia iha Den Haag, no sira hotu konkorda katak nia tenke mai fali hodi kontinua hanesan xefe delegasaun ba ronda datoluk nian iha Singapura. Husi rezultadu negosiasaun ronda datoluk ne'e hotu-hotu konkorda katak fulan Agostu tinan 2026 ne'e avansa ba ronda dahaat negosiasaun nian ne'ebé desididu atu hala'o iha Bali, Indonézia. Iha fulan Janeiru 2024, Xanana Gusmão bá Indonézia hasoru malu ho Prezidente Joko Widodo no deside la asina akordu kona-ba fronteira terrestre, maibé depois haruka beibeik karta ba Jokowi ho konteúdu katak atu rezolve asuntu fronteira terrestre tenke tuir de'it akordu ne'ebé estabelese ona husi Portugal no Olanda iha tinan 1904. Iha loron 20 fulan Outubru tinan 2024, bainhira Prabowo Subianto simu pose nu'udar Prezidente Repúblika Indonézia, Xanana Gusmão hasoru malu ho nia akompaña husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Indonézia, Sugiono, hodi hato'o dezeja servisu di'ak ba nasaun Indonézia. Iha oportunidade ne'e, Xanana Gusmão repete katak asuntu fronteira terrestre kona-ba Oekusi tenke tuir akordu ne'ebé estabelese husi Portugal ho Olanda. Tanba ne'e iha fulan Agostu tinan ne'e iha ronda dahaat ekipa Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima hamutuk ho delegasaun Indonézia nian buka oinsá bele prepara ho ambisaun kontinua negosiasaun. Enkontru iha Singapura, bele bolu dehan terceira ronda de negociações kona-ba fronteiras marítimas entre Timor-Leste ho Indonézia. Primeira ronda akontese iha Dili, iha Agostu tinan kotuk. Segunda ronda iha Yogyakarta, iha Dezembru tinan kotuk. Ne'e maka marka tiha terceira ronda iha Singapura, foin daudauk mak ne'e. Ya, loron tolu. Señór Amrit, ne'ebé depois de Yogyakarta nia bá tiha embaixadór iha Den Haag, sira hotu simu katak nia tenke mai fali ronda terseira ne'e iha Singapura. No iha ona Singapura maka nia fó ona responsabilidade ba señór ida ne'ebé mai substitui nia. Señór ida ne'ebé iha pensamentu open mind, kapás tebes, la'ós defende ita, maibé defende oinsá maka iha negosiasoens ne'ebé difisis, la'ós fasil. Ita bele hetan hanoin komún ida para ita bele alkansa rezultadu ne'ebé di'ak ba rai rua ne'e. Ha'u agradese tebes ekipa tomak husi MBO, ho mós advogadu sira, hotu-hotu apresia tebes ninia open mind, ne'ebé di'ak tebes, hodi bele iha Singapura estabelese fronteira marítima. Difikuldades, la'ós dehan atu bá marka ida-ne'e, marka ida-ne'ebá, marka tuir ida-ne'e. Tanba sira kaer tuir archipelagic lei, tuir direitu internasionál, no ita-nia advogadu sira, ita mós iha konsiderasoens oioin ne'ebé ita tau hamutuk bele alkansa tiha ne'e. Tanba tuir lei direitu internasionál ba tasi, ita mós bele reklama ita-nia direitu, maibé ita haree dehan katak ne'e boot liu, sira mós tuir direitu internasionál ba tasi arkipelájiku laen ne'e, fó ba illa ki'ikoan ida, fó hanesan de'it tanba sira-ne'e hamutuk arkipélagu ida. Ne'ebé, iha primeiru dia, hanoin ba malu, segundu dia, komesa ona haree katak solusaun di'ak ba rai rua ne'e, maka ida-idak bele haree took oinsá. Ne'e duni, bele dehan katak susesu, susesu di'ak ida. Klaru, para kada ronda de negosiasoens, ita nunka temi dehan atu diskute hotu dala ida. Ita dehan ida-ne'e, ida-ne'e, ho ida-ne'e. Kuandu Prezidente Prabowo simu pose, ha'u mós bá ne'ebá. Depois de fó pose ba membrus governu tomak, ha'u hasoru fali nia, ho ninia Ministru Negósius Estranjeirus, hodi dezeja servisu di'ak ba nasaun Indonézia, maibé mós repete katak kona-ba tasi, kona-ba Oekusi, kona-ba fronteira terrestre, ita sei kaer lei, akordu ne'ebé estabelese husi Portugal ho Olanda. Pois, husu bainhira, bainhira, nunka, to'o sira maka hasai desizaun, tinan kotuk ne'e, hahú fali fronteira marítima, ita mós simu, ita sin. Ne'ebé, mai agostu, Oekusi, Oekusi ho marítima, mós terrestre. Asuntu sira-ne'e maka ita dehan remanescentes, katak sei iha atu diskute, ne'ebé to'o agostu, MBO ho sira, ho embaixadór, ne'ebé koñese didi'ak tanba uluk partisipa mós kona-ba fronteira terrestre, ita sei buka took oinsá maka iha agostu ita prepara. Ita ambisaun, ambisaun ita-nian ne'e lalais tiha ba, mas negosiasoens hanesan ne'e nunka, nunka fasil. Ho Austrália ne'ebé sempre lakohi, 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 to'o ita-nia advogadu sira hetan tiha saída ida ho Komisaun Rekonsiliasaun. Ita haree Austrália nia leten ne'e la iha ilhas, ita haree Timor nia okos la iha ilhas mós, lori tinan ida. Agora, ita haree de'it ita-nian, ho ilhas lubuk ida, ne'ebé ida-ne'e ne'e maka la'ós sai problema, mas sai hanesan lori tempu para diskute didi'ak, hodi ida-idak defende ninia direitu tuir lei internasionál. Ne'ebé, bele dehan katak loron tolu iha Singapura susesu, susesu tebes, kontente tebes, hodi ita agradese ba señór Amrit, Amrit, ne'ebé nunka mais, nia última vez ona, nia foti ona ba ninia substitutu, ne'ebé sira hotu, tim, foin daudauk ne'e, barak mós militares, mas loke an, loke an iha hanoin. Ne'ebé ita haree took, ha'u agradese tiha ona ba sira, sira mós kontente, prontu. Ne'ebé, rezultadu loron tolu nian mak ne'e. On behalf of Timor-Leste, I express our sincere appreciation for the constructive approach that has defined this third round of maritime boundary negotiations. It has been our pleasure to host this meeting in Singapore. Nune'e mós xefe delegasaun Indonézia, Laurentius Amri Singkon, atuál embaixadór Repúblika Indonézia nian ba Olanda, agradese ba Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, ne'ebé akompaña tebetebes hodi motiva no fó inspirasaun ba ekipa rua bele avansa to'o ronda datoluk prosesu negosiasaun fronteira tasi rai rua nian ho susesu boot. Nia espresa sinseru gratidaun ba diskusaun ne'ebé kualidade tebes hahú husi ronda dahuluk, daruak no datoluk ne'e. Nia mós konsidera prezensa Primeiru-Ministru Xanana nian hodi akompaña diskusaun ida-ne'e motiva no fó esperansa ba ekipa atu iha korajen no fiar hodi aselera negosiasaun ida-ne'e. I wish to express my sincere gratitude for the productive meetings that we have held throughout these maritime boundary negotiations, not only for this third round, but also for the first and second rounds that preceded it. I would also like to convey our sincere gratitude to His Excellency Prime Minister Xanana Gusmão for his support and determination for these maritime boundary negotiations. Throughout our negotiations, we have been guided by a high spirit of friendship, openness, frankness, honesty, and good faith. These qualities have defined our discussions. Ekipa rua esperansa boot katak sei iha solusaun di'ak liu ba nasaun rua nian atu goza ida-idak nia direitu ba fronteira tasi nian iha futuru. Delegasaun Timor-Leste nian lidera husi Diretór Ezekutivu Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, Elizabeth Exposto, akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, Roberto Soares.